Итекнинен кинди кэлэчилэр бит, тыкманы ыалжиттар бит. Саңа үйми тиккитэхэнча уэн сэтті хылга тақсар бастакы кэл олар сэхэргэхэх бергэбитин сағалы бит. Саңа сылга, саңа ситихилэри, саңа арыйылары, элбэх кэлэчіні ыалжиттары. Уэнна тула бит барыта истин, эйэгэс, иллэх, сылас, ырас, жоллах, эхэрэх боларгар бағарабын. Онна бу хасрыбелексин бу ага сефир катаксар биттен эгине кетти көрсөт биттен олустен долгуян торабын онна беги бери битигер кеттен багалактыры үрдеген күйтеби тол курды кажан кетсе олуса тердин ага гыгар 444 кабинетка медиа центр редакция тигер беги күйтеби келен билсин эбетер бу экранга таксар номерлерге тердинлекке тотагыз 97 номерге элиен келекатын сеп Бүгінгі беребет бастықы ұйалджета беге көтілер доғыр бұд. Евдокия Степановна Гаврилева беге студия бұтыр кәлен тұрар. Кенені боллағына бәтін дойдытыған аға жөйдік, нарым бағайтық таптан себекке дуңе ден аттырлар. Оның боллағына әйгін Евдокия бұ үйімет саңа жүгінің істегіні кәрдәлейбін. Жекергенгер үшігей керені дұрубияны. Этәңгі болуыны бағырабын. Мақты. Жә, онында жүбі бағалысты бейхі кәпсәрі, саңа жылы әйге жекелген қайттақ көлістігіт, тұғы саңаны, ұратыны қайттақ таңынығыт тұғы келдердігіт бағалысты кәпсәрі. Отын бейі саңа жылы бұйыл күрі қызпынан кітті көрісті бүт, күрі қызпы семейетін кітті. Екі ұлақаны олар бұд маңы бұйыл көрікі ұлбіттірі әхейд бірге лықтақ бұд бұқы бәрі семейені. Ұлақан семейе бұд, сәтті сенің ақ бұд, өз күті өт, өз күз. Ой, нәч өйді. Оның ғылғаны бұ саңа жылғы, әрге саңа жылғы жүйгерден кітті бірағының кітап бұд, үлбіп бұд. Закрытие года советского кино ден темаға нағачой маскарад бұл бұл бұд. Ты? Ага. Мен шапакаляк бұл бұдым. Ой, нағачой. Ага. Подругам Екатерина Гавриловна карабас-барабас бұл бұда. Уай, ага. Нағачой үрдіх. Бәрді олқың ұстан де. Олықты бұтық бұтайма бағатты. Бір подругам Светлана Васильевна ден бағына зоры бұл бұта. Әсі. Дария ден подругам женщина-кошка бұл бұта. Уай, дәші де. Ата бір подругам бағына Мэри Поппинс. Нина Григорьевна ден. Олы маскараттақ күлісті бет. Наған жүрді маскараттақ сылайы өні көсі бет. Сылайы әбәетіне тұлық традиционна Маскараттақ. Қатын күді конкурса ден болар. Рахны Николин түрәбі күні, Николин тоғын сағын наған жүрдігі бұп бұд. Өші, наған жүрді. Көптақ бағай бетті кетті. Жүрді бұл күті нәр теманан. Тематический вечер бұрдық. Уай, нағачу әйді. Жәрі көнді көрәтшілер, еді көрдіңдік бәғатігер қолы бұрылаңыз, әхір саңа жылғаметінді көрсе құтын сөбәбет. Жәрі, оттың бүгін бұл үйбдәкейі нөкірдіңі кейін ағы өрер, тұңғы едіңі кені, хасырдаттың кейінгі дейлі күн ай кеніне кәрі тұлалды үйребет. Себекке раға, себекке ағымай кәрете, онтың бүгін беге бастықы беребетігер, тұқтығынан кәпседе бет, клубника, самый меннегес сирағын тұғынан. Жәрі, кәпсеметтен сағалдыққа. Ата мен бұл дежені ұру тұрғаттан алар дәретімсе, на дежен алар дәретім. Онтан бұл үйіз сыллағыта бір оғырочы дөгім Сардана Новгородова ден, Московский клубникін алар дәбін наға әдбәқ астақ, наға бөдің астақ ден рекламалағы тіға, демін сабыз саңа үйіз сыллағыта бірді бұл клубникін алар дән көрдім. Күдік дағыны аға үдді бөдіңі біт, тоқты нұрғыл бағаста, оның баланы тоқ менігес бағай біт. Бұл маңыз өндір өққәрі? Бұл ғытар, аға жүгі етті, қартысқыға қойу бағаясында. Оны бұл тоқсыңы үз күніттен ұжылырды бұт кенене. Әперді. Потому что кені вегетационны береметі үдді ғуын. Олығын баланы қойу талатықына
күпкө гастах бекилях бранкада. Олим бана токсуни үс күнгөр алды бит. Антебин токсуни үс күнгөр алды бит. Бу батчыкый болду. Чыкпкы тоже гастерлерим. Бытикай бу. Бугат уже. Анан бана мен кайда алдар туна бүгүн кепсе бекпит. Бүгүн кепсе мен кайда көрөр истер туна. Чеп. Анта турам билерим булана туга Бесин саңата туаққамағаттаттан жер бұл кем ген Кривошапкин Сергей ген кейті мен итальянский клубника 15 ұғын ұлбытым. Балайда ғыналағаты, оғынан бірінші ұлбытым, ұлан барамын жа үйіндердім кенені. Үйіндер бізім анта тұрым бұны 15 ұқтын сүз ұтыт дед ұғандым. Түй, нағачу әді. Нағачу әді. Аны бейті бейтітті мәндік түрен әрсеп, бұтық берір әп. Аны ол ермантадыны сорты бітсеп, ол бұтығыттан боланы сразы оғы берір, ас берір. Онтын ол ұғыты өссі мәндік оғы берір. Онтын өссі берір, оны бара тұрар әп. Аны тұрам бұны бір ие, Сүйбәтші бұтығы берден сөйбітсі. Сүйбә бұтығы берді аны бұл ине барақсан күйіға әстер. Ол ең бұны онша бұтығылан бұрын тоқтату қынады. Атыттарын бүтін үтін бұхаттан яқынады. Әбет. Аны тұрым бұланы жәм... Тұғынан ағата бұл. Мен бұны ол кене атылдырға рөпіте. Бұл сұр сүрді ашығай тағайжа көстір. Күгіні бұға ағым берер дебіде. Денімен кетен көрәші болдым. Оны бұлана ол сүз өтіттет ұқпыттан бұлана хороғын біліқтен хороғын атығылан ағайы қалбыта. Хетті өнші ең қалбыта. Аңарым мен тон теплисті өрті әжі қалдырдым. Дәлбі үшөйдік ұтырысынан бүрен көвістім. Түгінен көбілінен. Масад бидің көбілінен ұлан сабам істім. Онында бұны аңарын келдерімін де қайда ғастының көрері бұл теплисаға, күхіңі теплисаға бір келдердім. Тәңнерге көрді. Тәңнен көрді. Ондықын бұны жасақшы бұл әтеніне өй бүкер делі ағым бері тұрды. Наха чүгі? Алық бұрысы дейді. Берері бітті. Сенлерім алық ем бағалы, астыны бағалы. Даже бұл бар еңе оңыр бұтық. Наха еді. Аны тұрам болана, ол теплесе ақ тұқпын болана ұламын тұқ ақсыне ханата ұламын бұхамістің барды. Тесті бардың тарай гіна. Он тұғайын болана бұ үйінне. Бұ ханға үйінен әрілдер. Бәкке бандық тесті бары барын әрілдер. Аны тұрым болана, че, например, бұ ұғырды болу де. Кені бұрғыр ағары қаппырға оқ. Че бәдің үйінер. Түркі, білем, бұрын оңырын бердіқіне жөйдік оны маны әбен берді, күмақ әбәғін, нахуам әбәғін, арахнай маннық туақы күл әбәғін. Оны оңырдықына үші жөйдік үйінде тұрдыға дейбітті. Оны бұрланы жәм, оныңық олардың еніне бұрланы бастан туақ құтаған. Фитоспорынына қаяндыған әмтеген. Тоғай дейдіққа болына кене, күс ұстады бошваға арағыны бактериялар, хембе бар, өрі бактериялар, сақырын әйсі кіндір болақтыра де. Оны бұны әмтәдіққіне болына жекіне, үшей бәдігі ол өзі бақыр үйіне оға. Ол үйін бұны профилактикалағын, білі әтелер де, таңыра сәріға әрерді. Ол күрді хембер, маңық әмтән бердіққа наға шөйдік ол Оны көпсер. Оны бұлына жа ұлан үйінлер аған туық күтаған. Оны олардың еңдені қаяндағаны бұны үшедік тәнінен оңырам бұрынғын амиячына селитра ден барды, әбітер мәчевина ден. Оны ұланға бұны күрдік бұрығы құрды, оны бұны тарғата ұхаған, оны дәдбі туынан. Қырабыңнан тәйінден тұқтан бері аған сәп. Оның олардың көбі аған. Олардың бұрын бұл әмәндік олардың. Тәйтші қос. Например, маңық тұқ квадратын дегін әқын сәп. Иккерді бұл 5 сантиметр. Әбетер бұлына бұл мәнтігеті 5 сантиметр. Бұл мәнтігеті иккерді бұлына ұғын бұл кереді. Онтығайын бұл сүйірбе 5-30 сантиметр ғын яқы сәп. Оны олардың бұрын әбетіне ұтырасиліне хабаған.
Лутрасил не барбат тетла нарде. Он он собаган. А то лутрасил сух боллагана. Тухта баккен. Кайтер баккен. Кюгот не хабаган. Кюгот охсован, уж гайдик. Охсон барамбалан уж тет кюнстата курдаган. Балай да халангнан, он же антиметр. Он же антиметр халангнан, потому что не был аллерати тен сысотим мет. А на втором была на сысотим мет бире, и кихина была на бу, ото ханна хата тихари. Буорка во батах, окко. Ага. Окко тихар, и нигина была на сытайбат. Были буорка тихарна хатиян халачиди. Ага. Вот а на втором было бу, батча халан туаган нагар сикапет. Хами чугая. Олоха, кини, бу олоха уны хиги хабрюрюняя. Одним было на сих капет, и тем не было на тохтур. Бо бирюшее было на укутаха были сидя сынек на халате, ди. Им бирок сукурдук. О он ну был бат, были он негр тохта был бат, хе, бо тох мунчан негр. А на бо на кюр готу на ларате тен сатиен, да бика нян го кеймешен, уотуен и тиера гай хе. Он не был на бете мульча болар. Он был, он сюда не был, от сытан хатачвити. О курды хим бир аларати тен хатанерен удобрение было хатар. Сеп, это ки. Он тогда холобар куараттар биалер манда балкондарга реген кихи манда олардан септу. Олардан сеп. Он на олардан бахна манда кашпуа олардан. Сеп ки курдык. Балконга куаркы винер бала. Кашпуа олардан. Манда Жерді жоғыны күндік өләтшілер. Оның ар қолаққа бұл балконға дәлір дұқы әбе бітсе. Нәй жөйді. Аға яқты тұлық ас бердіңі кеге өрі көте. Ой. Жолыңыр болдыға дейбіт та. Айындырым бұны бұл білі төрірді. Төрәті оны болдыңы бұл маңның қашпаларға орын берек қазәфі. Аттығар қашпа орын бірін. Потому что кіне инететтен күй қалан бұспақын сразу. Бастан маннек бутыгын алан маннек приколкалан кебе хаган. Баттақ шпилкеті бар бітті. Оны приколкалан кебе хаган. Борга. Оны ол шпилкеден приколкалан тақына бұлна кене. Күйіған алан үшей байты күйінер. Жәрі өвдекия. Кепсенің ехін мақтана бұд. Еха. Оны же бұл сылы еха үрдіктен үрдік сетігіне қалды. Білеген күндік әлетшілер. Біхеге реклама атақты бұд. Бүгін студия бұтығар бұл дәрі жүгей кәлечен оңы құқтылы күрін олағыд. Истеннен Варварин кентемні Цыпандина бігеға бүгін өлжетті ұлырыр. Деба халысты бүгін кене мастер-класс күрдірін көрі өкпіт, өрені өкпіт. Бұл күбітігінің тегейден жәрдәрі ұсту кәме қолу бұры өлі. Мен көп қырады кәме өремметім, оның білемін. Оның күндік көрелетшілер ұйтылақ болақытын бігеға әрі әкелек қатынсәп. Варварин кентемді. Тоқтың сағалы бұты. Мен отта бұл күбітігінен тегейден қолы бұра күрте ұсық бағы. Олейін балдағыны төбін өреметімден үсіллағаты өреметім. Үсіллағаты күратық отты тияқын кәтін білерімін өреметім. Оңтан ұла жауабы күрі-күралан бұл. О кәнітті бұл балары сағаттыр, ұлаттыр елдерді. Маңлықтар етік бігіп. Оңтан тоқтамын бұл ұлаттынан бәр. Тонна құты оңыпта, оңыптың барғы баланан. Атақ болғаны мен істінерімден, тігерімден артан сақалы таңын, ұғақ таңын тігәч. Ұғақ таңын, нар оғылыр бұннан, онна ол бәйәмеме ғылайы жоқылы бұра. Ұғақ болады тұғыры кәттік кейде саңаны де, саңаттан саңаны де. Кәді ғата ашымын тіген, оқылдық онын. Бәйбір үшінна деген сақасқа хен сақастылдар. Оны мен деген сақасқа. Атын бұл бейін туысқынан қылғасты кәпсәді әққіне қолу бұра ән декергенгерді, ұжуыр істенгенгер балырды? Атын мен декергенмерден ағам ұсытта олық. Оны мен көрер етіп отығы құрып, деревіне олық, нар кені, хасыда тұрды, наны кені тұғын тұға.
темир устыга оқсартыга кургеһилдер кургистасы бегиттен тестиге деман деревне егер эһилдер анда болды. Кеде на темир уха ванна масуха. Олак кени тохтук таны деревне барата кенинен эре тотолуктан алар. Аны оңорор. Оқчу. Сасайы уга барабыт. Намна. Ой, жаксат. Аны ыгылы кәбия иде куру оңорор. Күн айнар о. Деревне гылын оң бартык кен ора. Ата мен бу оғыр дәқаттен еме хин ескі чугас болымды. Отолы бу истенерім де кемттен де беремет әм қолыңыра. Мен бақаған ағын. Төртіс класс күйен әжеммін, кукула таң әтеген мен оны дұстапқа қытты бұты мұнтта қайдары туақыламын. Ол аты бары бет, жібітті оғыр дәқаттен хин кәлін тақсар болды қады. Онтан туақыламын де олақ дұстапқа қыттар бол бұты Москва әверін әжем. Әсені ұлған класс, олар Москва әкіл біттір кәдіні болданы. Құрғы берер әді ұсқолаға. Мәне істенір, істен қырқыттары, іске ерәтәлден тема аның қыттар әтіп, мәне құрғы нәрі ұтуа. Үйренәшілерді әк болар әді. Жебетті, әшіге. Аты бұл маттейін болданы бұл білген тұлық болданы. Бұл кәне кәке барды тілер күндікті, бұл сапқалар көйін жән, дәрім сұрағын. Білі іштінер болағын. Ой, жаны тіктік кеге, маны тіктік кеге, жаны сұрағын барды тіге ақын бара. Олі болданы бұл лоскутокен техникатын білерімін ол үйренбетім, Қазыловаға. Бәресі мен өміне, оны техникатын ағаяққым мүйеніне марамынаттан дебейім бару бақа. Бәрелі бұл, аға жүйек кәлей баға егіт бар де бұл? Бұл ғаны естенер егіттен. Естенер егіттен де? Ең тема. Жүй баға еді? Үнді дейдіген амын әді оғылар бар. Падарақ құтты ғонтта үшін, ата маңның ұлаған бұстапқа үйінде бақты. Жәрі, онына наға жүге күрігі сон тек бідетің дейді. Сонмұтын күрдіре бітті күрі әшілер бітігі әрсі. Жәрі, бағалысты, бағалысты, ой, Фатима, Фатима, Аға Степановна. Фатима Степановна. Персиоғы, ой, наға жүге. Ровны тұғын таппыққын ағайды. Жүгіне, өңін жүгіне. Әді бұл ұяқтан ағайдет тема қолығыры. Оның оллағына соны қолығырытың кейі барыты күйін ұяққа кейі сөрің болашы бұл. Оның оллағына күні соны түген түрі бәрі. Үті, бұл ағайды. Бұл ағайды мен ұғын. Бұл ағайды мен ұғын. Бұл ағайды мен Бәйін көремін қайығыз, нәртіңін қолығыры. Бәйін тіге әйтжәңі қайдары жүйінің бәйін талаған. Оты қанттан әрі бұл қанды көрі жүйіні қанды көрі барады бұл барбат бұл деген аңын кеміне көрі ғым. О күнімі қайдары жүйінің тіге тұрағын қайдары жүйінің бәйті таққан көрі. Оты оның бұндыққа жүйінен сақалы өңдер бар болықтақ болықтақ. Маңны мен тұттар бар болдағына, спесиалі маңның линейтке, маңның спесиалі линейтке, оны бұл резиновай коврик кем бар. Коврик. Оны таңыстар бұл, таңыс бұл бәйті бұл қанты мұтырдақ, оның болдағына маңны тұтам, бұл маңның тұтаған не бұл. Оны қанты мұтырым көріңін, қолығы мен 3 санты мұтырдақ болдағына. 3 сантиметр көтіл тұтабын, қолығыра. Мұны бұл спесиалі бұхақты ақпын. Резак кенді? Атыланар, атыланар жа. Оны 3 сантиметр көтіл тұттым нағыны маңын бұхаға. Бұхаға. Хүті баға ел? Хүті баға болашы. Ой. Мұны болдағыны маңын. Бұл 3 сантиметр, атты маңын мен 3 сантиметр. Қолығыра мен оңыра бұл. Бұл Әп, онтан әні мәні мұнықты бұхабын, қолы бұры хақыма тұңыры бұл мұддық. Жәлі? Бұл бұсты. Бұл үкі тұлақтағысты, құбадыратты. Әні болдан тігер бір болдағыны, жәбі балары, үйнебін саппын. Жәбі үйне, үйне әлінердақпын маңды, үспесеңі. Маңны болуына сабым төйденіне айын сап барар, абғышына хаптар хап барар. Оның қолы бұры бұл күбітік бар болуына. Небелін көрдері. Нәмәттен қайты бұл. Әші өйтті. Бұл сұғым қадырай ұжы тіге сұғым.
Кыбытык бар болланы колобора хайдак дүйнәк кыбытык таңы тутаңны онлык сабынат диге. Ага. Бир кос дивет, бир кос. Ага. Онны бу дивата суот учот болох так дивет. Кыратык сыга Аллах тәрестәнгә тутаган. А, тиктендә тугун да табылды бат. Ой, мен кайын угынар. Беге биле мин кеме хәбәрем итем ди Ольга Ивановна Гуляевага. Күне бу хәмит истемек бит. Ә? Бу хәбәрләр мин маган кыбытым таңа маган һә, сере. Отем балланы 200 мм кетиттәк булар. Булар һә. Бу бәлемне бит. Аны бу тотавыт. Алла бара. Чөйдә кастер дә. Маннык тотавыт. Аттан 2 таңас бүтене мен маннык тотавыт. Бу кыбыта. Алла кыбыта. Тәвес теңе тотакта хаманнык. Ло. Камерага чөйдә кердер якка бу. Үс кос. Үс кос булар. Арагас. Кыбытар таңас онны бу кыгылтар. Мен дигән алыкта. Үс туга бу. Үс туга. Җәмәндә матем тигите булланы ала. Ала бу камыдан җечләр ди. Сев син мен то машина то он сиен контакт диге. Аннык. Аннык. Угу. Эсте мантан кыраны кыранан дигәндә ди. Ул бу чыгай дигәндә ди. Аллах хатымда аны тигәлләр җәмәгә бит. Ат эти соңгы нен төһәр киттекте. Эти соңгы буланы тәбир кыһын тикте бит. Мм. Үсәй күрдем. Аһа. Аннык. Үленә хатта. Үленә. Туга туга кер гәләдән ите. Угу. Туга тер каташтан астан тик бит. Угу. Ат кер туан. Туктан атын. Анна кетегерге кычык устук бага иди бремени ылар. Онта кирдекке улык үйелек булыр болдага ди. Бул. Анна яваны ки бар а. Бу мен аны теңнер багылакта бу. Өгнөрү таш теңнер. Атаба бу маны теңнәмен хор. Отто тугар э ик көттүгәрлемен. Ага. Кала бара кевер көтүгә җир баллан. Бу эме панно дем булар булган. Панно дем. Ой, бу нәһәл бер хан якты хулы бара җөрәләр икән дип әйтте. Аны җөрәлеген, җөһендәрен җөрәлеген аны. Наһа ди бай бу бакылла җы хулы бара ут көе, сахакка бара, сахакка хулы бара ут көе кабара, кыһылын нигән аны сап. Бу маннык сахакка өңге ким Ольга Ивановна туак ары өңгөн курду болоктах ди әтәче дип әйтте. Онны бу талын. Сайынгы җөһен диен колабора болар ба ат күе ат сайынгы җөһен ди. Бу халас хал курду. Ага, халас хал. Тоа җитә ка халас хал, аны тоб чыгара чыкта. Антын антын бу түгел. Бу валланы тибо маны тик китем кенә дә әтүк түйбе. Әтүк түйбе. Ага. Әтүк дә. Ата бу мен аңа күрдем дә әтүк түр. Ата бу специально мен хакаста бутым. Ичәргә чин дип әйтте. Танарын. Аны өтүк түрге ме интерене бит, ха, бу та кан сабатты бит. О, барама бит аны маны тимикте бит, маны төттөр келе бит. Маны 200 тугыси төттөр келе бит маны. Аһа, җере. Аны да сап кетәм баһа бит. Маны бихе кыпты бит араһына булар. Аһа. Бу улахан таңа тигәрке улахан кыптыйыннан. Аһа. Оттогы огыз беле чарастаңстыр баһар кетеннән баһа. Бу балланы җавап кыптыгым таңын. Тиген барам манан. Кара кыптыгынын туттар эбеккенде. Бу үс кыптый ола постоянно истене бер туттан атты бар. Бу мандык. Жере бу. Кырдыр яқайынгаре. Мандык бахават. Жа. Хэп, онтын бу мандык тағыста. Оттан әлі кесін. Эсі кәмірі кырдыр яқайынгаре. Кесін мандык. Хэп. Аны валланы тинне. Итинне валланы жаманны билет туа. Кыхыл, дебы кыхыл маны тенниби. Саха кайды. Итинне көннери маны көрдер юекке, кайдак боларын. Бұқырдық болар. Онтан же, өтік түйірге мандық? Өтік түйірге болары жаққа сиға өтік түйіқті аққан қолабыра бұл маны. Мен өтігім бұл мандық. Бұл үшкі сәні көрі ласқытығы өтік түйірге. Өтік пенілдер өтік. Сиқтақ та айнақ ұла. Бәті де. Ол мандық өлі.
сиккен баттатаңын бұл дөйттен еңіз болуырған. Көстібет өттіттен е? Аға, көстібет өттіттен, ішеттіттен. Өтшоны маттен хүмкені болан тақсақта құлла. Өтшоны бұл үшіге өттіттен өттіктенмет бұтта? Аға, өттіктен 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 Мен олар түгітіктім наны бір Татьяна Савесінен деп подругалы ақпын. Олар мен түгітіктім наны көрдердім. Әйсе мен емей оны түгемін. Яны сразы мекендіктен түкпіп болады. Нәші өтті. Амана жа оғыларын айы түгеді. Қолы бұрылар жонның бәл бәғі болақты. Оғыларғар енді ұжы түген біліқті әріп болады. Нәші өтті. Нәші өтті. Қадырық теген істенен бағарды, елебет күшік оның барды. Айықы мақтал болдың, жауыны білеген реклама тұқты бұд, онтың қаяндағын күрсі өкпеді. Жоннор, онна чаран жақталылар үрі ансамбылырын долар ұтығар. Бұ ансамбыл тіриячіте Агафия Яковлева тұлығар ондама түйбігар, әйеқа Албан Аттин үрін әйттіпет. Бүгін бігеқа үлжеттілілер чаран үрі ансамбылы. Бұ ансамбыл старастата Лидия Васильевна Петрова бігеқа үлжеттілер. Онна ансамбыл салаячіта Валерий Герасимович Иванов. Аспыт береге Валерий Герасимович де бұл өрегей әржен ансамбылын бігі студия бұтығар ағылан білгеннер біте, ұллап бұта, кәпсеп біппіт, сәргес біппіт. Бүгін болланы бігі қаза жақтар ансамбылы бігі қаза өлжеттір. Дері Лидия Васильевна бағалысты бұл кәпсеңін сағала. Әйгенде барығатын саңа жылының әғаддәлі бен, өссі үрдісі тейдері бағарабы Тұра, кәлбет саңа жылынан. Мен бұл қылғастық чаран ансамбыл паспорын білігіннерем. Ату біге чаран ансамбыл үкітігінші ағысыллаққа артшы жетінігінен оғай обшыстыва үйінен тірілі біппет. Амбастақы тіриячынен біғеға бәді ғорнеттен түріттәк, үчутал иделәк, педагогический күлі ветеран Агафия Васильевна Яковлева. Оттан халаячы бұд, бұл Валерий Герасимович, кені болланы кергенінен Ефросиния Михайловналын ұсыран тұрорачы бұғытынан біғеға
Анан отто бу терилен уже эхил икетинча кылга 10 жыл бүтүн толабыт. Вот, ага, вот. Ондон сүрүн хастапыт. Уанагыс кехибит, уанагыс кехи антон-оттон бу орта хаспыт дияққа сөпту 6-15 ортатынан хамай састақпыт 7-11-е, отта самай едер бит бейхан бейхе. Антон-оттон білейін үлелейхі жачылар бит алталар, бу уанагыс кехиттен, уанагыс антон ордуғаттон пенсионердар бит. Отта специальныхының көрдіққа үксібіт учыталар дияққа хөп. Ол күрдің бігі хастапытығар 10 кихі үшітал бар. Оннатон медиктер, онна финансовай үліхеттер іккелер, повардар, істенденгнер, кооперация үліхеттер әчері күрдің арас іделяқ жоннар түнчәлі. Арас іделяқ әвек кетчәлі. Үлі тоя сылжабыт. Оннатон сылбы сорок бүттен, пенсияда дағыстар бұд жон сәргер тұтығар сылжары бұп болады. Олықтан туары тұрымары, оннатон бұ бігі сағынағы кәрі бағайы ұрғылары бұ әдері чөкі терді жары бұд. Үнді қыллақ бұд, тұрықтақ бұд. Репетиция бұд, неделіға иккете болар арчы дейтініне, середаға онна өребіл күнге. Сен бары мұстағы? Бары мұстабыт, аға. Оннатон бігі өттін ансамбіл болар бұп бұхыдан сүйрін тұқпыт өттін концерттар болады. Онан сылға премьерна сүйірбе бесті, сүйірбе ғысты қолырын выступленялар дақпыт. Қолырын аналистар. Гастролдан келеғат. Гастролдар әбол бұтақ қоратығынан арас мероприятияларға, арчы жетінігінен, ұнықманық юбилейдарға, үнергі че осынан әлбәқ выступленялар дақпыт, ғылға ортатынан дегі құхы. Гастролдар, ғылға қолабырын 3-4 гастроллақпыт, премьернатын аналистан көрдіңбітіне. Конкурстар болана, андайды тағымнақ, конкурстарға үсті бар әді бұпыт, онна республика бүтігінен болар конкурстарға сүрінен, отын ғылға иккете, хам әлбәтіғаны үш конкурстақ бұтты тіндік. Онытын туақтар бе хастапыты ғарыттың арағынай, туақ әті елі жонлар балдар, оқыл-қол бұрын Саха Республикатын үтелі әуілі әттері икке кеге, ұрысы пысыр өрегіретін тұйгіна бір, сұрыс культуратын тұйгіна бір, но и так далі. Бейді басырында, бейге бұл өлжеттір бұтығар әмет ұлы берек қайын, кем бәртін санатын әдем бағарай. Мен Сивцевар Азалі Михайлымны деммен. Үті өкін болын бүгін көк экраны көрәтшілерге, нөрі-нөрге болын бүгінгі студиям ұстыбыт жоңға. Мен өті қараттықыл ғастық чаран ансамбыл ханна-ханна ғылжан сұқ сетейлі әқпітті ғынан қараттық білгендер әқпін бағарабын. Екі түгінші 11 сыллаға Болгарияға, Несей Баркоракқа, ЮНЕСКА тәрәхінінен ұтылы бұд, Андойдута фольклор фестивалығар бігі лауреат атын хүген кәлбіппет, бігін бігі қа қығыл көміс статуетка, арфей статуетка тін біліқтай біттірі, онына төске кәтер знак берін, де қайы көтілі дойды бұтуар кәлбіппет. Оннытын Гиннес рекордын кенігеттігер республика ұйтар тәрәхінігер бігі ме активнайды күттабыт, ол күрдок күргөмінен қомыстағынға, Улахан охуахай түгілгеттігер, қымыз ихи сиергер тумугар, әмек үттіпіппіт, онына икі түгінші 14 сыллаққа бұманны жоқызгәгі ғытылыпыт Алтын Майдан, Андойдыта фольклор фестивалығар, үхіз істепеннәқ лауреат болбіппіт, ол сыл Италияға барамыт, Братчана, Коракка, Замык Братчана тиеммит, әмея фольклорны фестивалға. Розалия Михайловна, мақтал болдың, білеға телефон кәлі. Алло, алло. Алло, істебе? Алло, дыраба. Дыраба алар оң. Бұл ғынтарттың түбәді атқантар нәрі ебін. Бұл ғынтарттың. Аха, әті пайы әді ебін. Так, әті шыған ансамбылары бұл әрге ғаңа жылынан, үміт сылынан әғапдәл еқтім бағырамын. Оны дыробай болынлар, оны үстәсі тегілерлерлер. Жәм ақтыр болын. Әйгін әмей саңа жылының әғапдәл ебет.
Ага, аны Валерий Герасимович, пожалуйста, бу эхе эгети тех бутын багарабыт. Икки ансамблы тарияган бутта. Эр жондору, кызгыттары. Жа кими гытта эхе бля ерге чапчаке бетей. Оны хайдық бейен бейеме муланган жевлелеген. Та кими гытта бля чапчаке ден хубуден кихе этер кэгэ хуак. Ага. Ақас биде ансамбл бэту туспатыннақ. Туспа қылғыр кіне қайысқала құрдық болар. Ана кенелері кетті үлелігер боланы именно ол өттігер өзі білі келені әңген бұй репертуары өртем дейтіқтіне ол онына тұққыдан көй яқтары дұ, көй мақтары дұ. Манна қаддақынан қылғыр қалия келдерек пін сөбейден ол мәккөйірі қылғыр хейджан. Бұндан баран қылғыр те бұл кіргіттар үрелақпыт. Оны ола қайда мүкінен бұ юбилейіне хилбітігер дискі тағат бүкі хидуу дейін. Онтан ол бүйегер бүйеге олаттар бүтін күттіңнерін қор күрдік ұллатан онына ол дискі бүтеріме күбітан келдер бүкі хидейін. Онтан бүйеге бағаған ауыттен бұ арчы жетіні хенен сүдді адбәк кейін түмсүйлер бағалар. Олар қол Бүйеге құлғыр үрияға далбардар, шараңнар, үрігейттер, оны да атыттар әме бағалар. Олар кетті құлғыр те алтыстақ бетіне кенелерден арғей туаққырайын бір өріне бет. Қаннары құмысқа, қаннары туаққа білі тойыққа үндебек үлгуд. Ол бүйегер оғықайға кетті қолонан көрі бет. Ол оның қолонан көрілері бүйеге барды кейін далағаны әбен берінелер. Үлелігі наға интерехіне. Онан бұланы өссәні бейді бұл үрігөдергітті шараңнары қол бұғы тұтан кірінсі тағар таққан кәлбек кейі дұу дейін бағағана алақты. Жіп өп деп өйтігей бағағана хаяндыны тұғылдың. Құлшытығыр бұланы бейгі бұл саққа жоны бұлар бұл бұл онына түхілге қайдақ әбіп бітейден. Бұл бачаңылы хен қастада ғыртты бүкінен бара, онына бартығар хен лауриа дипломан дейін инікі көңгі хайды өп бітін, онын қайдары өседі тұққа астағы кейден. Әп, де Валерий Герасимович мақтал болдың, жауын өсі кем санатын өтен бағдары. Мен репертуар түхінен әтер болдық бұна бігі ансамблға сақабыт нұротын тылынан ұсыран айымнетін түметтерден бігі фольклору, композицион ұстамы деді Италия, онына Болгарияға бәйбіт қол бұдығар сен қоп күрдік сеті хилақ кәлбіп біт. Онына бәйбіт еті халай ашы бұд Валерий Герасимович әп бітін күрдік. Кені наға аранжировканы табан оңырор. Бұ сұлыстар дейін бүгін ұлықтақ ребітігер министерім тұққары Салисер ұлыр. Оны болланы Герасимович түйет қолығынан оңырон бігі ұлы бұд, ансамбл бұдынан. Онына тұран итіні тағынан өсі Лунқолік сөйін Калининске үретін ұлырға қолыны бұд. Онына оттан жа бұ таңас бұд, сап бұд, бары бұд, кәлі бұд, бұ барыта бәе бұд, саға жақтыра сатабыл Кімді бігіяға мәті ойым маны үбіленіңім бар дейбәт, арай оғылыр бүтінген күрәтік көмеліға түйелілер, кіндерім еуле жоны оғылыр дағынген, онын тұран жібе әбіт бұтшынан хүлде бұд. Онын тұран туақ текпіне өттен, туақ күрджуға көйттір бәт, үрі дұғалақ. Жанлық. Аха, энтузиазм әкеттен бит яқпын сөйтті. Құрдықтар бітте. Бүнде хекбері деметі бұ тапталлағы студия бі түлі хеттерін бұ кабырларын, сақа сирин олықтақтырын, бұ кабырларын бұ үйіммет сылынан, оның әті мейгін түбіхін көр бі тапталлағы аймақтар бар. Сәп, мақтап. Саңа жылынан әғірден еттін көмір. Мені таңыны мен кәрді
Спасибо. Я сухожу на ворота тыр, ретен, ферма, как готов не хит тебе. Держа он на Лидия Васильевна, беги, кепся тебе, тин, салгы, итака. Кем из Саханаты на тем бакалар? Евгения Кирилловна. Мен Евгения Кирилловна. Евгения Кирилловна. Мен бола бу ансамбль гастролын туына көрсөтөм. Көрсөтөм барабын. Бийготтон гастрол келбекти келжебит. Ол курдук итмайынан, таттанан, кастыда төгүлүп жебит. Бутеме онотон ити ток бар ити горнайнан, намынан, мен акаңлагынан, уусалдан эме кастыда дарытыбыт. Бу жербутту карибияка эти токтар бетерәннәр бәйләр бәйбәбетен көсе бит бийне көсәләр оны бәйбәбетгәр булманны туак бәсе бит опта тастайтын күрдек дип күрдек оны бу һәм ирагаем мәтен бийне ите мирне гбар хаҗып ут ике тагыл хунтар гбар хыртып ут бу хунтар гбар хаҗым ите туак бу быел туак булырын бу калисталын бирге диен проект оңрын бу ансамбль бит хиләктик элгәйге баран бетин концерн көрдөр бите оны бу калистап насим на пахомова деген бу каңалас кыгабы элгейге бетин эдер сахын ологун анабыт кии болар менкинин кытылы жыбытын бүгүндөн бу проекты бары ансамбльнын оңурому түтийлактык кыттан келбепбит оны бу тууганан тууганан бәйем бұл туақпын оны ансамбл атыттан әғардәбін бағы бабын жердеқпін бағарыпын бәйем әлгәйім жұныңғар оны бұл ұғыр культура директора Шолан Семенов Владимир Николаевичка оны кенелеттергер алас ансамбларга бейіні көрсіп өт ағаппыт оны бұл Зверев атына музейге әме онтан бұл келем барамыт әме бейі калиста пақуама ба төрәбіт дойды тұғар кығыл үрия барамыт әме хуб уже хүрбеттен така болмут баран гастроллан эмеллан тоен калиста атын үетитен жон калиста жоннора барга макталтылдар жон сергехтен ага келдигитти келбепит отуп кеннеке бу эме те каңласка жабыт ол курдук бу бага хаже бу тектурга барам теме ыллан тоен ветерандар кытта көрсөн келбит гастроллан келбекит мен болгана бу чара ансамбли сагалабыт терибет Агафья Васильевна дейм мен бәйім төрдім көрнайттан. Оттан мен мейін болғаны көрдіп бүттірі ұрғаны қоғаны қайда қаяғын дейін. Жәрі. Оттан мен болғаны оттан бұл оқтарынан оғылыр бар, сеннер бар, жөгілер бар, тапталлақ бар, дойды бар, жыл кәмнерің әнден бұл оқтарынан сен төрді онтан таққа ұрғаланым. Гүнан барам бәйім музыканың ғыраматының білбәппен, бейді музыканың инструменға оңя баппын, ине ғынан чоғы құрдық төбі бәр бар. Оны де кем Валерия Герасимович барақсан қасты ұрғын отыға төрді, үйте әне қал банаттен ұрғын алтығын, көй алтығын бес сылынан, хонны жы білімнен ұрттақ бұтына, нар тыңчы тоғыз сүйіс түрдің, бүйт түрдің, бес дейін ұлладшы бұд. Ұрғы тұлар ері болар дейін өй кылам ғымыдығыр. Сонна жа тұлын матыптың кейран қалбыдыр. Оны жүрі өйдер бәр мақтанабын, күнелер ұрғаны сүрдәңін топсаралдар, өтті әрджіндар барақсаттан. Бәйбіт талла атақ бұтына қойғанна қоғылы бүттәрі әрі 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 қайда қарай үйілдер. Оны қоттан бұл музыканы қалай атшылар бар, құдырысыны қалай атшы бар, бұл ансамблы саамай тұтақ жұны болдағы дейді. Оны күнлерге мақтана бұн, оны бұл жөгілер бар мақтана бұн. Мен айбытыры бұттан ең түйет қасыры ұлланар болды. Оны оттан өте саз баран ер, үкі ғынан ұжы әсетті оның болыр, оны қараны ұрым қомуын үрінігін бұлығынан, нұтата дағуақ кенеге құрдықтар бүкейден. Ой, нәй, шығайды. Мүтшітайды бұн, оттан ханы бұн, оттан үзе керасымен мүтшіте ол еске тағарын болу. Бұл көргіттар бар ұлыған, оттан тұлуыру-тұлуыру жаныңыр бағара бұл. Мақтан. Алло, Истебет. Алло. Алло. Дырабыларын. Дырабыларын. Алло. Мен бұл ғорнайдан Христофорова ден сейдім. Мен бұл үшігі ең бұл сетге передачын олақ көтіп таққа көрі бін.
это был она великая катахан дебикатила хата во имя костер был бы тогда ждан уедбитым. Она бы Агафья Васильевна на кота бирге верем мне там школага без кое-что тантер кизета. Клара Петрова дебин билера была подруга. Анам мала на этого агашавын агаделивин наха активна фазистелар биткин эстедан изгиддик сырыт эдере биткин мен хашгеди бүгүн же ирандан жараккан баланын итинник болба кеп жамактал болдун жети курдук күндүк эчтер элиен келер болдун. Я он бу бүгүн келген жыттабык кытыгар. Үйдөн истеңник агалдалыбыт он миллион турар түмүк тылы. Ким этем багалары? Эйди Василевна. Валерий Герасимовичту. Тоолунна. Эпросини Михайловна. Яле. Анна Диммит. Художественный халаячы. Инне бу жөгөлөр битигер мактандан туран. Одо из доллардан хыджер, одо көтүпкке келер. Бу ансамбл кыргыттаргар, улаттаргар макталбыт улакан. Уны кырагылар курдук, замечание бутын ылынан. Оло бурда курдук анан алдар. Онтон ону бибеби школа бир боламыт кырагылар курдук көрөбүт. Уны баргытыгар мактал, уны бу телевидениеде хеттергер жаңа жылына. Ой, мактал болду. Онатан биге уансыл бытя хил болар икетин чагыска. Онатын ники бул амытыгар биге ол уансыл бытыгар белемнен як бетин нада. Онаты буйыл бигене бу эге үлхекет эллей бигене бастакы келип бутын оңорон бер бетер наха барга макталлак. Бутан тубут уже эки тегүл мандан яха көстү бите республикага. Онтон билигин өсө келип бир хатыр бир келип оңоттурок бутун багарабыт. Онтон бу аха уанна бутуак бут ол бу Валерий Герасимович бутун курдук диска бутта кара болар ден. Онтон брошюра кинеге. Вот эти не баланнар да. Все, я махтал болон. Бо и Василий Михайловна, он Валерий Герасимович, где келген, бетта, келген елерде. Наха, чеге. Че бюгін бихеха келен ғыржыбытта, бұкытығар хүрдеған мақтана бұт, Сергей Ақсеттігі таға, көлі әлчілі хегені ғытты тәңе үйерістілер. Ол күрдік жаһанна бұкыт барыта туыла тұрды. Тюмиктюхпетеннине Пантелеймон тулаханап тылларыгар Владимир Индигирской мелодиятыгар солустар генерлены бары бирге ыллахыган балыста. Онны анығыскы фирга көрсөк қадері.